Zeme Naga Baptist Church Tamenglong, VBS, Vacation Bible School, first day, beginner class refreshment tew ze lamui de lei. So, chipau ramme, hai, chipau ramme ni, chu pia ni. Oh, thank you. No, chang chang. Nang ba ti lu mi. Okay, start, start eating. Thank you, thank you, no. Te no. Aige. Kenem ramme de lei ze. Gilang be te lam de lei. So, start. Te lam de. Ge te ze lam de lei. Rang yim ramme, lei yim ramme. Loi de lei. Aige zam ram ne bum kak pat cha lam de lei. Hi, Miss Ramme. Live. This is live. YouTube live. Aize, puni gu zam ramme ne. Kitchen party du nga ze lamui de lei, beginner class gu zam ramme de lei. Ru kak pat lu lo, ramme te kau ri lamui de lei. Kak pa sui te sui te sui lamui de lei. Kak lu. Lu kak lu ko lei. Kak pa sui te sui, kak pa sui te sui lei. Okay. Now, junior class. Junior Y. Okay, junior class is joining for the food. Junior class is, aige, tingna su lunch te ra hangge join te ze lamui lei. Aize, rahang ilang ramme ko ni. Ko phun la ko ramme, rahang ilang ko ramme. Aige, hello ilang ko ramme. Hi, brother. Brother. Ko gilang hello. Yo. Ribum te mang mo, ribum pe mang mo. Ribum te le he. Ek, ek. Ribum te le he. Okay. Aige. Ni church gu ching ramme, sipai ramme de lei. Thank you, tinga de lei. Aige, ching ramme da. Misui da, at least le. Thank you lo no. Nangnui ai te lui ga pe ne, lim su de da, sak su de da he. Thank you mak le nangnui sang ngam lak da. Hi, Keden. Keden. Aize Imphal gene VBS bam ra hangge, pe kau de lei ni. Pe asa ramme ze. Pe wana Meitei he. Ki me lei, let's do. Pa ze. Apui ne. VBS bam mak tau lak lei, ze ngau pe lu ze. Bam ze lamui da. Okay, aige. Keden pui lamui da ni. Hi, ngau tew lo noi. Okay, hi. Sipai ramme, nangnui ge lamei, tet pe lamei. Nangnui ge i lamei. Hi, sipai ramme. Aize ZNBC gu sipai ramme de lei. Thank you de no. Anui te lui ga pe ne sak te heleu te de to. Nui nui yo pie lo ne. Ko ngam bam ze. Te sak te nu ngam bam ze. Te ting lo. Yes, good boy. Te ze lamui de lei, aige. Ni gu group di lo lamui. Hey. Hi. Le im ramme. Nangnui tewbi ze, bai be bam lau. Lim su da, anui, ai te lui ga pe ne, lim su da. Nsak te lim su de lei he. Okay. Thank you noi. Nang te, thank you noi. Ai te lui ne nui nsak ke lim su da. Okay. Hey, aize anui church gu sing ramme de lei. Beginner class ko phelang ramme de ni. Aize le ti ti bokang. Baba le ke ti bokang de lei. Une. Une le. Une le, tune le zang ne. Kan zai ko mak le. Kong te te le. Zang na ne le. Mi kan sam ko le bam se de he. Okay, yes. Ni ngau lum se ring sam da. Hai, de lo. Okay. Se ring le, ni ngau lo. Same te lu ze bam ni chi mak ku lei. Hai, thank you noi. Ngki na pui se. Ai, te noi. Okay, okay. Hi, ni. Azang zi ni, azang zi rang ai. So your name? Your name, your name, please. Hindi, आपका नाम बोलो। Moikim se. Aize pa ze BBS bam ra hangge Delhi ne pechang kau de ni. Papui ne Delhi bam kau lei kan le su. BBS bam mak dolak lei ze Delhi ne pechang kui de lei. Thank you noi. Ai, te lui lu ne nui lim su dai da. Aige. Lang ke lam mu ni le da sipam ramme. Sipam ramme, sipam ramme, thank you la noi. So, anui ai te lui lu ne. Bible ke su dai da, leu te su dai da he. Thank you mak lei nang nui leu te ngam lak da. So. Eden, Eden, Eden. Aize Eden, Eden. Agi, tei mi te sia, tei mi te sia. You're eating egg, right? What about you, Hingnam Lungbe? Aize anui gu saibe, anui gu saibe. See, tell me your father's name, Eden. Your father's name. No, nang peu zi rang ai, peu zi rang ai. Your father's name. See. I video nam lo rai, nang peu zi rang ai. Your father's name. Your father's name. Dad, dad, apeu Armstrong he. Aize Armstrong nam rai peu de lei. Delhi gene, aize BBS bam ra hangge ngau pa ke zu lam mai de lei. Nang kina peu se Eden, where's your brother? Where's your brother Eden? Hi, Hingnam Lungbe. Have food, have food. Huh, tuk lo du. Hello, anui lim ba hang dai du. Chichi nang ne ra ma na te dong na. Eden, Eden, Eden. Okay. La me bok ke la muri le ni, pe da de ni. As. Chang chang. Ois. Nune leu te pe men rong pe me he. Pang ma. As ra hang bang zei sang za. Nang gu tang mum de di bi hak ai. Nang gu tak ze he, herang ke bi ni. Nang gu tak mum ze herang, herang belang ai. Herang bang zei sang na. Aige. O phe lang bo kang de. Ma BBS bam ge ching lang bo kang. Oi, pung ba le. Pung ba le. Tei mi te sia. Tei mi te sia. Tei le he. Okay. Thank you da. As lei kong ya le na po kang noi. Lei kong ya, hang kong ya le na po geng bo kang noi. Chamo le. Thank you noi. Ni lempui ni asa puang ma pui le ni lei sang ko da ni. Chamo le. Thank you lo. As Lena. Tei mi te sia. Lena, tei mi te sia. Tei mi te sia. Okay, zam ram ne ngau lu ze ten sam ze lamui de lei. Aige pocket. Hoi. Supie, face my camera. Yes, good boy, good girl, huh? Namai BBS first day gu refreshment. Lunch tew ze lamui de lei. Nang ni kua tak tew kam, tew kam lu nui. Tew kam mak ge tu dia kai se nui, lo wang. Kau gi lang lo mai. Okay, ribum pe lu. Ribum le pe le he. Mami, mai BBS mami mi bam sia. Mami le he. Thank you noi. Habo kang thank you noi. Chalo. Tei mi te sia. Tei le he. Habo kang tei mi te sia. Nang ni kau class bo kang se. Primary he, okay. Primary le ze. Lunch tewbe ge join tew lamui de lei. Nang de nang tew lui ma. Okay. Bo ke lamui da. Ka bo, bam ke da ki. So. Thank you noi. Te lu ze ni lim su dai da. Okay, okay. Na classroom na. Memory verse pa ze lamui. Marvelous are your works, and that my soul Intermediate class. Knows very well. Psalm number 139, verse 14. Is intermediate class, eh? Intermediate class lei ze. Class loi ziu da, memory verse pa loi lu ze. Lamui ze join te de ram da. And then So, temi te sia nanui. VBS bami mi bam sia. Bami le he. As hello te su mare mai na nui first day re he. Lemboi as te mi te sia. Te le he. As thank you de no. As sai de. Le gong ya le no. So, thank you de no. Thank you da, thank you da. So, hampe thank you no. Una na hello te song lo da. Lemon rung re nai. Tokyo de, pui pe te ram lei ze ngau lu ze, nam ram du ngau bam zun ne bei ze. Mi bam ze ne, nam hang lei ze, kege lu tau lei. So, hampe. Thank you du. Sui sia tak te bei wai sa me. Sui sia bi bei wai. So, alai me kitchen party. Ai ya kitchen party ka re mo kan lei. Kalum le chi ta di ko da. Ai ze ngau ma bam ge, reu lang wo kang le. Nam hangge, map ge nang lei, net le pe cha bam peu da. Ai ze ni gu church gu chowkidar peu ni. Tak ke gu mak lei. Sa special, kat leu wai, ai ne zam hang wai. Zam hang ai te le ni ne. Acha. Chowkidar peu ne, zam hang specialty te le la. Ai ze behind the scene party lei. Mister Jezer. Thank you, noi. Thank you, noi. Te pa ile hang maka. Thank you, noi. Intermediate class. Intermediate. Intermediate class is joining for food. Ai, ja, sing bi bu kang. Join te dai lam da. No, no, no. Yes, yes, yes. Senior na, young adult na. Pungsum ne ba, wa ba na. So, so. Thank you, me ram buka. Taki lu dai no. Taki lu si dai lo. Taki lu si dai lo. No, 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 no. Taki lu lo ka zame. Ge kam mi de. Yes. Sang sang. Ramak zele sang sang na. Ramak zai di le. Tamum le ngoi di ko he. Ngoi le. Tu ko le. Aja. Sang sang na rang di pe sing wa. Masam long ba ko. Masal priu ba ko da ramak zai se ba ko da. Nong pe sona rang di ba ko da na ne. Thank you. Thank you. Asa ya le pui kana ne. Te le ma, la re me ne. Beginner, primary, intermediate. The rest of the class are joining for food. Beginner class, beginner class teacher, ngau hang de lo. Still having food. Aize, Zeme na gabe teachers, Tamenglong gene de lei. Aize, junior class, junior class akte le lu de me. Siam loi mak kune nang junior class ke ti. What class? Intermediate class, okay. Intermediate class is at the Suda. Hai, Rampoka. Hai, Rampoka, zupi la ne. Thank you la. Nune, katak te te lu nune, leu ten chi mak lei na action lu nui. Chap cha action lu ke lei ho. Thank you la nui. Yes, aize kole ping bi kong lei. Sui le kan sam bu kang, aize leu le tew chi bu kang, action tew lau bi ne tew ka, tew ka bu kang lei ze ni. Thank you. Sima hi gai na close tew da da. Eden, you're still eating? Eden. Eden, tak tew la re. Hai ra chi be.